Korvpalliklubi Pärnu ja Tallinna Kalev lõpetasid mängu seisuga 93-75. Mis te jõulupuhkuse ajal tegite, et selline mäng täna tuli? Eks ikka seapraadi sinna. Ma arvan, et need ka kogu rahvas nägi, et need viis päeva on meie võistkonnale kasulikus mõjunud. Meil on neli, mis ei vähem. Aga ühesõnaga näha oli tiim siin puhanud ja olid rohkem tahtmist täis. Selle pealt ka võiti. Millest see järjekordselt tuli, et kolmanda veerand ajal pajus mäng ära, miinus 15 tehti tagasi? Ei tea, meil on mingi jube jama selle kolmanda veerand ajaga. Jah, meil praktiselt iga mäng. Meil oli täna lihtsalt hea, et meil esimese poole ajaga nii suur edu sees oli, et see nagu ei avandaga meie mängu. Aga nagu näha, oli jälle kolmas veerand aga jama. Ma ei täpselt oska vastust öelda. Ma arvan, et me peab lihtsalt ise vaatama ja ettevõtma. Me video pealt vaatama üle kolmanda veerand, kuidas see laguneb. Viimasel veerandajal Rain Raadikul, mis juhtus hüppeliiges? Hüppeliiges kukkus Janis Vahtu jala peale ja hüppeliiges väänas välja selle. Loodan, et ülehomme mängib, aga ei ole kindel. Ja kui ei mängi, siis kes võiks selle koha üle võtta? Eks siis peab Olaf Siigur tubli olema ja Kristjan Kitsil tubli olema. Annate noortele siis natuke võimalust? Noh, see on teistpidi tore. Ise väga hea sooritus, 21 punkti. Me ootame sõra! Seab Raad mõjus hästi. Mõjus hästi. Palju õnne!